Газ нӕм вообще дӕр никуы уыди, Дӕргъӕвсы ис, ардӕм ӕй нӕма ӕрбауагътой. Ой, нӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕн бирӕ райхалинаг фарстатӕ ис. Ныр сӕ бахастой мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕйы хыгъдмӕ. Сараздзысты дзы сӕрмагонд къамис, бӕрӕг кӕндзысты, фӕкӕсинаг адӕмӕн цы хуызы баххуыс кӕнӕн ис, уый. Дзӕуджыхъӕуы программӕ «Доступная среда»-йы фӕлгӕты йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы адӕмӕн райдыдтой ӕвӕрын сӕрмагонд пандустӕ. Ныридӕгӕн уал ӕвӕрд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы дыууӕ уынджы, кӕм, уый радзурдзысты. Спорты гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр Мызуры байгом ног спортивон фӕз. Сывӕллӕтты бон дзы у футбол ӕмӕ баскетболӕй хъазын. Фӕз сарӕзтой нацпроект «Спорт норма жизни» фӕлгӕты йӕ саразыныл цас бакуыстой ӕмӕ ма дзы цавӕр гӕнӕнтӕ ис, гыццыл фӕстӕдӕр фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Дзӕуджыхъӕуы боны 12 сахатмӕ ввахс фӕндаггон фыдбылызы аххосӕй хӕдтулгӕ фӕфӕлдӕхт. Дыууӕ уӕрӕсейаг рог хӕдтулгӕйы кӕрӕдзи сцавтой. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Лада Калина хӕдтулгӕйы шофыр Калоты Зауырбеджы номыл уынгыл цӕугӕйӕ фӕндаг нӕ радта ВАЗ-2110 шофырӕн. Транспортон цауы хъыгдӕрд ничи баййӕфта. Ацы фыдбылызӕй сахаты фӕстӕ Тамайы-фырты номыл уынджы кӕрӕдзи сцавтой уӕрӕсейаг хӕдтулгӕ ӕмӕ маршруткӕ. Газели фыдбылызы рӕстӕг бӕлццӕттӕ нӕ уыд, хъыгдӕрд дзы ничи баййӕфта. Ӕрвылазон туристон комплекс Фӕндзай фысымуатимӕ фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Авдуӕладзыгон комплексы уыдзӕн бассейн ӕмӕ зал тренажертимӕ. Фондз гектары фӕзуатыл ма хихбӕлӕстимӕ теренкур. Ног бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Цыппар стъалыимӕ фысымуат Куырттаты комы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ацы аз майы. Проекты руаджы бынӕттон цӕрджытӕн фӕзынд уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕдӕйӕ фылдӕр. Ныртӕккӕ комплекс ифтонг кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ техникӕйӕ. Кусдзӕн ӕрвылаз. Фидӕны ма комплексы фарсмӕ фӕнд кӕнынц къахдзоныгътыл бырӕн трассӕ саразын. Йӕ арӕзтады спайда кӕндзысты нырыккон технологитӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Куырттаты ком у Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу. Ис дзы бирӕ туристон балцвӕдтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмвӕзыл арӕзт моладзандон. Цӕгат Ирыстоны Электроцинк-ы раздӕры специалисттӕн куысты бынӕттӕ амал кӕндзысты ӕппӕтӕй раздӕр. Ивгъуыд азы июны куыстуат куысты бадзырдтӕ аскъуыддзаг кодта 1000 кусӕгӕй фылдӕримӕ. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ Электроцинк-ы раздӕры специалисттӕн сӕрмагондӕй агурдзӕн ваканситӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Ног куысты бынӕтты тыххӕй заводы раздӕры кусджытӕн базоныны фадат ис республикӕйы куыстдӕттыны комитеты. Ныртӕккӕ профилон комитеттӕ ваканситы тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ арвыстой 70 куыстуатӕй фылдӕр, ӕдӕппӕтӕй 2000 куысты бынаты. Электроцинкы кусджытӕ куыст агурыны тыххӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой ӕртӕсӕдӕйӕ. Промышленнон къабазы куыстуӕтты фӕллой кӕнынц фӕндзай фондз адӕймаджы. Дӕргъӕвсы комы цӕрджыты бахастой мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕйы хыгъдмӕ. Уый фӕдыл дзы тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис. Уыцы къамисы кусджытӕ бӕрӕг кӕндзысты, фӕкӕсинаг адӕмӕн цы хуызы баххуыс кӕнӕн ис, уый. Ныртӕккӕ сӕм цавӕр риссаг фарстатӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Байаты Светлана цӕры Дӕргъӕвсы комы Фӕзы хъӕуы, цӕры дзы дыууын цыппар азы. Кусы директорӕй Дӕргъӕвсы скъолайы, йӕ куысты фӕдыл ӕй фӕхъӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын. Фӕндаг дард кӕй у ӕмӕ ма заууат уавӕры кӕй ис, хъӕуы цӕрджыты нымӕц та гыццыл кӕй у, уый тыххӕй сӕм ӕхсӕнадон транспорт арӕх нӕ фӕцӕуы. Транспорт ходит к нам нерегулярно. Махмӕ ӕрвылбон транспорт нӕ цӕуы. Автоколоннӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм бирӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй нӕм автобус арӕх нӕ фӕцӕуы. Мах уый бӕргӕ ӕмбарӕм, фӕлӕ нӕм къуыри цалдӕр хатты куы цӕуид, уӕд хуыздӕр уаид. Раздӕр ацы цӕрджытӕм цыдис сӕхи сӕрмагонд транспорт. Фӕлӕ ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы автобус нал цӕуы. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цӕрджыты ӕрмӕст ацы фарста нӕ тыхсын кӕны. Дӕргъӕвсы комы цы хъӕутӕ ис, уыдон ныртӕккӕ сты ӕнӕгазӕй. Уыдон Фӕзыхъӕу, Ламардон, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Джимара. Газ нӕм вообще дӕр никуы уыди, Дӕргъӕвсы ис, ардӕм ӕй нӕма ӕрбауагътой. Ой, нӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Суг нӕй, ничи ласы, лхӕн нӕ хъӕуы мӕ Цӕй тыххӕй горӕты ӕрбалӕууыд 15 мины бахуыссын хъӕуы машинӕ, стӕй ма сугӕн дӕр хуыссын хъӕуы мӕ уыйас кӕми пенси фаг нӕ кӕны, кӕйдӕр загъдау. Стӕй мӕнӕ фӕндаджы хабар дӕр скӕниккой нын хуыздӕр уавӕртӕ, уый хуыздӕр уаид бӕргӕ. Дӕргъӕвсы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2010 азӕй нырмӕ нӕ республикӕйы хицауад ӕххӕст кӕны мӕгуырдзинады ныхмӕ арӕзт программӕ. Фарон Раздзоджы цӕрджытӕн ацы программӕйы фӕлгӕты радтой стурвос. Ныртӕккӕ та ацы проект фӕлварынц Дӕргъӕвсы дӕр. Ацы программӕ мӕ Дӕргъӕвс бахаудта мӕгуыр адӕмӕн мӕнӕ баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый адыл. Ис дзы бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, бирӕтӕм дзы хохы цӕрай уӕд ӕнӕ фосӕй цӕрӕн нӕй, бирӕтӕм дзы фос дӕр нал и, кӕйдӕр загъдау, ӕмӕ сын сӕ зӕрды баххуыс кӕнын ис. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, уыцы программӕ Дӕргъӕвсы хъӕумӕ коммӕ кӕй ӕрбахаудта, уый тыххӕй. Дӕргъӕвсы комы ныртӕккӕ цӕры 310 адӕймаджы. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис цавӕрдӕр риссаг фарстатӕ. Бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмӕн сӕ фылдӕр дарынц фос ӕмӕ се фтиӕгты руаджы цӕрынхъом сты. Хӕххон уавӕрты сын ӕндӕр фадат уӕвгӕ дӕр нӕй. Хохаг адӕймагӕн йӕ цард ам куыстуаты бынӕтты уыйбӕрц нӕй. Мӕнӕн ӕм ӕртӕккӕ ног дохтырты бынат цӕттӕ кӕнынц, мӕнӕ хъуамӕ январы мӕй радтой. Уым дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, кусӕн бынӕттӕ дзы кӕй фӕзындзӕнис, уый. Ӕндӕр адӕм кӕсынц зӕхмӕ, фосмӕ, ӕндӕр сӕм ӕфтиаг никӕцӕй ницы хауы. Ӕмӕ стыр ахъаз уыдзӕнис уыцы программӕ мӕнӕ мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныныл. Уымӕй размӕ ма не сфӕлдыстадон къорд дзырдта Дӕргъӕвсы коммӕ цы фӕндаг цӕуы, уый тыххӕй дӕр. Ныртӕккӕ адӕм ацы коммӕ бахауынц Хъӕрмӕдон кӕнӕ та Фиагдоны уылты. Фӕндагыл бахардз кӕнынц бирӕ рӕстӕг. Уый фӕдыл адӕм тыхсынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй раздӕр цы фӕндагыл цыдысты, ууылты цӕуой, фӕлӕ фӕндаг ныртӕккӕ у бӕстонӕй цалцӕггӕнинаг. Цӕмӕй йӕ скӕной, уый тыххӕй та хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ныры онг уыцы фарста лыггонд нӕма рцыд. Къутӕрты Айдӕ Тебиаты Аслан ахӕм хабӕрттӕ. Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъоны проект наркотикты пропагандӕйы тыххӕй. Интернеты ӕмӕ социалон хызӕгты наркотиктӕ чи парахат кӕны, уыдоны фӕнд кӕнынц ивары хуызы ӕфхӕрын. Уыимӕ канд чи пропагандӕ кӕны, уыдоны нӕ, фӕлӕ ма ахӕм хуызы информаци цы оператортӕ нӕ аиуварс кӕнынц, уыдоны дӕр. Хицӕн адӕмы ивар кӕндзысты 5 000-ӕй 30 000 сомы онг. Амалхъом адӕмӕн сӕ чысӕ раафтид уыдзӕн 500 000-ӕй 100 000 сомы онг. Кӕнӕ та сайты куыст бауромдзысты 90 суткӕмӕ. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕн сӕ дзыппытӕ фӕрогдӕр уыдзысты иу милуанӕй 1 500 000 сомы онг. Онлайн-ресурстӕ ӕмӕ сайтты операторты кӕндзысты ивар. Бӕрнон кусджыты 10 000-ӕй 30 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 100 000 500 000 сомы онг. Дыккаг хатт ӕнӕзакъон митӕ кӕнгӕ кӕй ӕрцахсой, уыдоны ивартӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ уой уымӕй фылдӕр. Ацы аз уӕрӕсейӕгтӕн уыдзӕн цалдӕр цыбыр кусӕн къуырийы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕллоймӕ цӕстдарды управленийы. Цыбыр къуыритӕ уыдзӕн январы, февралы, мартийы, апрелы, майы, июны ӕмӕ ноябры. Улӕфӕн бонты фӕстӕ ацы къуырийы уыдзӕн ӕрмӕст дыууӕ кусгӕ боны – цыппӕрӕм ӕмӕ майрӕмбон. Иннӕ цыбыр къуыри уыдзӕн февралы, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Кусдзыстӕм цыппар боны – дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕстӕм февралмӕ. Мартъийы дыккаг кусӕн къуырийы дӕр уыдзӕн цыппар боны – дӕсӕм мартъийӕ ӕртындӕсӕммӕ. Ӕстӕм мартъи у хуыцаубон, уымӕ гӕсгӕ улӕфӕн бон аргъӕвдзысты къуырисӕрмӕ, фарӕстӕм мартъимӕ. Фӕлладуадзӕн бонтыл бафтдзӕн апрелы. Уӕрӕсейӕгтӕ бӕрӕг кӕндзысты фӕллой ӕмӕ уалдзӕджы бӕрӕгбон. Афтӕмӕй кусӕн бонтӕ уыдзысты дыууын ӕвдӕмӕй ӕртынӕм апрельмӕ. Майы фыццаг къуырийы уыдзӕн ӕртӕ кусгӕ боны, ӕхсӕзӕмӕй ӕстӕм маймӕ. Фӕллад та уадздзыстӕм фыццӕгӕм майы фӕндзӕммӕ. Фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм маймӕ Уӕлахизы бон дӕр кӕндзыстӕм улӕфгӕ. Уымӕ гӕсгӕ дыккаг кусгӕ къуыри дӕр уыдзӕн цыппар боны. Сӕрдмӕ куы рахизӕм, уӕд Уӕрӕсейы бон бӕрӕггӕнгӕйӕ дыууадӕсӕм июны улӕфдзыстӕм. Кусдзыстӕм ӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм июньмӕ. Фӕззӕджы та адӕмы иудзинады бон кусӕн къуыри адих кӕндзӕн дыууӕ хайыл. Къуырийы астӕу нӕ фӕллад суадздзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы программӕ «Доступная среда»-йы фӕлгӕты йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн райдыдтой ӕвӕрын сӕрмагонд пандусты. Ныридӕгӕн уал ӕвӕрд ӕрцыдысты Московская ӕмӕ Весеннийы уынгты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты рагӕй тыхстысты ацы фарстайы фӕдыл. Ныр сӕ царды уавӕртӕ куыд фӕрогдӕр уыдзысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Уыдонӕн ныхасы бар. Голоты Манана йӕ фыдимӕ ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры авд азы дӕргъы. Йӕ фыдыл цӕуы 94 азы. Йӕ ӕнӕниздзинад кӕй фӕцудыдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ къӕхтыл хорз нӕ цӕуы. Уый фӕдыл ын йӕ бинонтӕ балхӕдтой коляскӕ. Фӕлӕ хӕдзары пандустӕ нӕ уыд ӕмӕ йын зын уыди ӕддӕмӕ рацӕуын. Ӕрӕджы хъуыддаг фӕхуыздӕр. Дзӕуджыхъӕуы программӕ «Доступная среда»-йы фӕлгӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕн райдыдтой ӕвӕрын сӕрмагонд пандустӕ. Мы написали заявление. Мах июлы нӕ курдиат балӕвӕрдтам нӕ республикӕйы администрацимӕ. Уыдон нын ам ӕркастысты, сарӕзтой смета. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бирӕ нӕ бахъуыд, афӕдзы кӕронмӕ пандус цӕттӕ уыдис. Мах арӕх нӕ тыхсын кӕнӕм хицауады, фӕлӕ нын ацы хатт ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Дзампаты Инга та цӕры Московскӕйы уынджы. Цӕмӕй сын сӕ хӕдзары пандус сӕвӕрой, уый тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацыд хицауадмӕ. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ӕхсӕз азы дӕргъы дзырдта ацы фарстайы фӕдыл. Нӕ уӕ бауырндзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕ чызг фыццаг хатт ӕддӕмӕ рацыд. Нӕ хӕдзары пандус кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй нӕ бон уынгмӕ рацӕуын дӕр нӕ уыд. Ацы хъуыддаджы нын ӕрӕджы баххуыс кодта иу хорз адӕймаг. Нӕ уавӕр нын хорз бамбӕрста, куы йӕ федтаиккат, цы цин кодта мӕ чызг, уый. Бузныг стӕм администрацийы мӕ нӕ хӕрзгӕнӕгӕй. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон сты 72 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн 3000 сывӕллоны. Ныры онг баххуыс кодтой Московская ӕмӕ Весеннӕйы уынгты цы адӕм цӕры, уыдонӕн. соответствии с поручением главы города. Фӕрниаты Тамерланы курдиатмӕ гӕсгӕ арӕзтадон министрады управленийы хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ ӕвӕрд цӕуынц мӕнӕ ахӕм пандустӕ. Ныр адӕмӕн у бирӕ ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ пандустӕ алы техникон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц. Ӕрвылаз архайӕм, цӕмӕй зынтӕй чи цӕуы, уыцы адӕмӕн хъӕугӕ уавӕртӕ скӕнӕм. Ӕппӕт ацы цӕрджытӕ сӕ курдиӕттимӕ бацыдысты нӕ республикӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланмӕ. Уый хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд техникон инспекци ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд пандустӕ. Ныры онг уал Дзӕуджыхъӕуы ӕвӕрд ӕрцыдысты авд пандусы, фидӕны ма хъуамӕ сӕвӕрой цыппар. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы фесӕфтой санкциты чи бахауд, ахӕм фӕткъуытӕ 700 килограммы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы кусджытӕ басгӕрстой уӕзласӕн хӕдтулгӕ. Фыццаг бакастӕй афтид гӕххӕттын къоппытӕ, фӕлӕ сӕ фӕстӕ разынд 700 килограммы фӕткъуытӕ. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ӕрзадысты Польшӕйы. Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕмӕ Польшӕйӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ 2014 азӕй фӕстӕмӕ ласӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ таможнӕйы кусджытӕ продукци ӕвӕстиатӕй полигоны фесӕфтой. Ацы цауы фӕдыл байгом кодтой административон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны регбисттӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы уӕвгӕйӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы чемпионатмӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕ регбийӕ ерыстӕм цӕттӕ кӕны Хуссар Африкӕйы Республикӕйы. Континентты хсӕн турнирмӕ цӕттӕ кӕнынц ирӕттӕ Битъиты Азӕмӕт ӕмӕ Дзоблаты Хетӕг. Африкӕйы уӕрӕсейӕгтӕ архайдзысты дыууӕ матчы дӕсӕм ӕмӕ ӕвдӕсӕм январы. Бафтаудзысты ма уый, ӕмӕ 2012 азы Европӕйы чемпионаты фӕлгӕты фыццӕгӕм февралы Уӕрӕсейы иугонд командӕ фембӕлдзӕн Испанийы минӕвӕрттимӕ. Гергиты Валерий Венӕйы паддзахадон оперӕйы ратдзӕн цалдӕр концерты. Уыимӕ ма архайдзӕн Венӕйы филармонийы оркестримӕ январы. Равдыстытӕ ацӕудзысты фарӕстӕм, дыууадӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕмӕ нудӕсӕм январы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Гергиты Валерий Венӕйы паддзахадон оперӕимӕ ӕмгуыст кӕны цалдӕр азы. Уый театры оркестримӕ архайдта гастролты. Цалдӕр азы размӕ Зальцбургы фестивалы разамынд лӕвӕрдта къордӕн. Гергиты Валерий Венӕйы филармонийы оркестримӕ концерттӕ ратдзӕн дӕсӕм, иуӕндӕсӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм январы. Сохиты Тугъан фыццаг хатт архайдзӕн Зальцбургы фестивалы. Уый баивдзӕн Марис Янсенсы. Венӕйы филармонийы оркестрӕн дыууӕ концерты разамынд дӕтдзӕн Франц Вельзер Мёст. Оперӕ Борис Годуновӕн та разамынд дӕтдзӕн Сохиты Тугъан. Афтӕмӕй Зальцбургы фестивалы архайдзӕн фыццаг хатт. Оперӕйы премьерӕ ацӕудзӕн дыууынӕм августы 2009 азы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Марис Янсенс йӕ цардӕй ахицӕн фыццӕгӕм декабры 2010 азы. Хъӕрджынты Андрей Дакар 2009-ы цыппӕрӕм къӕпхӕны командӕты хсӕн хыгъды бацахста фыццаг бынат. Фарӕстӕм январы Саудаг Аравийы ахицӕн раллийы цыппӕрӕм къӕпхӕн. Йӕ фӕлгӕты ацыдысты 453 километры. Марафоны фыццаг финишмӕ ӕрбацыд Антон Шибаловы экипаж. Уый уадздзаг ацыд цыппар сахаты 15 минут ӕмӕ 43 секундмӕ. Уӕлахиздзауӕй дыууӕ минуты ӕмӕ 43 секунды фӕстӕдӕр бынатмӕ ӕрбахӕццӕ Хъӕрджынты Андрей. Фӕлӕ уӕддӕр командӕты хсӕн сси фыццаг. Дарддӕр ерысты архайджытӕ архайдзысты фӕндзӕм къӕпхӕны. Уадздзагы дӕргъ 546 километры. Нӕ балцӕй разӕй баззадыстӕм, ӕртыккӕгтӕ цыдыстӕм Дмитрий Сотниковы экипажы фӕстӕ. Ӕхсызгон нын у, сӕ разӕй кӕй фестӕм, уый. Уадздзаджы уыд сӕрмагонд фӕстӕ. Уым фадат уыд хӕдтулгӕты уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Ӕрулӕфыдыстӕм иу гыццыл. Кӕд фӕндагыл къуылымпытӕ ййӕфтам, уӕдӕ дзы цыргъ ӕмӕ стыр дуртӕ дӕр уыд, уӕддӕр штурман йӕ хӕстӕ бӕстонӕй баххӕст кодта. Дзӕуджыхъӕуы политехникон училищейы фӕзынд студенттӕй арӕзт электрикты бригадӕ. Сӕрмагонд къорды ис 15 ахуырдзауы. Сты техникон эксплуатаци, электрон ӕмӕ электромеханикон кусӕнгарзмӕ цӕстдарды факультеты студенттӕ. Бригадӕйӕн разамынд дӕттынц фӕлтӕрджын специалисттӕ, ӕрыгон студенттӕ, се хсӕн ма рауагъдонтӕ дӕр кӕнынц электрикӕимӕ баст профессионалон куыстытӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕй фыццаджыдӕр спайда кодтой сӕ техникумы, сарӕзтой дзы электромонтажон куыстытӕ. Уыимӕ ӕддаг къул дӕр рухсгӕнӕнтӕй саив кодтой, цӕмӕй талынджы бӕстыхай архитектурӕ ирддӕрӕй зына. Бригадӕ йӕхи дӕсныйӕ равдыста Дзӕуджыхъӕуы планетарийы рацарӕзтыты. Ахуырадон ӕмӕ социалон объектты ӕвзонг специалисттӕ кӕй кусынц, уый техникумы директор Бирӕгъты Давид нымайы хорз практикӕйыл. Уый руаджы рауагъдонтӕн хъӕздыгдӕр кӕндзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад, уыимӕ куыст ссарын дӕр сын уыдзӕн ӕнцондӕр. Мызуры байгом ног спортивон фӕз. Сывӕллӕтты бон дзы у футбол ӕмӕ баскетболӕй хъазын. Ис дзы къуылымпытимӕ дугъ кӕнынӕн дӕр спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзынд гом арвы бын тренажертӕ. Алкӕй бон дӕр у зӕрдӕмӕдзӕугӕ тренажертӕ равзарын. Зӕгъӕм, къӕхтӕ, къухтӕ ӕмӕ буары нуӕрттыл бакусынӕн чи бӕззы, ахӕмтӕ. Фӕз сарӕзтой «Спорт норма жизни» национ проекты фӕлгӕты. Йӕ саразыныл куыстой ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Уымӕй уӕлдай ма фӕзы тӕккӕ цур сарӕзтой дыккаг спортивон фӕз. Уым дӕр ис футболӕй хъазынӕн фадат ӕмӕ тренажертӕ. Объект фӕзынд федералон программӕты руаджы. Мызуры ног спортивон фӕз кӕй ис ныр, уымӕ бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Никуы уыди Мызуры ахӕм хабӕрттӕ ерысы куыд скодтой, афтӕ. Мӕ хъӕугӕ дӕр кӕнын нӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕй-уӕдӕй исты фендзысты. Фӕлӕ мӕнӕ иу хабар дзы ис, мӕнӕ фӕсфӕдтӕ дзӕбӕх мӕ уым цы чъизидзинад и, уый мӕ ардӕм хӕссынц къӕхтыл. Мӕхи уӕдӕттӕ устраняск скӕниккой, уӕд отлично. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кастыстӕм тынг рагӕй. Бирӕ фӕсивӕд нӕм архайы футболӕй, кӕстӕр фӕлтӕр хъазгӕ дӕр тӕккӕ ам фӕкӕнынц. Къуыри сӕм ӕртӕ хатты вӕййы тренировкӕ. Уымӕй размӕ дӕр нӕм стадион уыди, фӕлӕ йӕ уавӕртӕ тынг ӕвзӕр уыдысты. Къӕвдайы фӕстӕ-иу дзы дон сӕмбырди, ӕмӕ-иу дзы хъазӕн нӕ уыди. Спортзал дӕр-иу сӕм уыди, тренировкӕтӕ Алагирмӕ дӕр цыдысты, сӕ фылдӕр Алагирмӕ цыдысты, уымӕн ам уавӕртӕ нӕ уыди. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн хайады кусджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд тактикон ахуыртӕ Тарскӕйы полигоны. Ӕфсӕддонтӕ быдыры уавӕрты ацыдысты ахуыртӕ, равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Кадджын цыд акодтой ахуырадон ӕфсӕддон хӕслӕвӕрдтӕ кӕм ӕххӕст кӕндзысты, уыцы районмӕ ӕмӕ райдыдтой сӕ ахуыртӕ. Ахуырты ма архайдтой танкты дӕлхайӕдтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй дзы бацархайдтой 1500 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 200 иуӕджы. Ӕххӕст кодтой цалдӕр хӕслӕвӕрды, 4 километры дӕрддзӕфмӕ хӕцӕнгарзӕй ӕхстой. Ахуырты ӕфсӕддонтӕ пайда кодтой танктӕ Т-90-ӕй, БМП-тӕй, ӕхсӕнхӕцӕнгарзӕй ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕй. Ӕцӕг уавӕртӕм хӕстӕг куыд уой ахуыртӕ, уый тыххӕй дзы архайдтой 200 алыхуызон статистикон мысанӕй ӕмӕ ӕхсӕн кусӕнгӕрзтӕй. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерыстӕ хоккейӕ сараздзысты Дзӕуджыхъӕуы. Турниры архайдзысты 2006 азы гуырд ӕвзонг спортсментӕ. Се хсӕн цыппар горӕты – Симферополь, Краснодар, Сочи ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты командӕ «Алайнаг фыранчытӕ». Хъӕзтытӕ цӕудзысты ӕртӕ боны дӕргъы ихын аренӕйы. Алайнаг фыранчыты фарс ӕрбалӕууын ӕмӕ командӕты арӕхстдзинад фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Хъӕзтытӕм бацӕуӕн ис лӕвар. Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ ӕруара къӕвда, митӕмхӕццӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы гидрометцентры. Майрӕмбоны, чи зоны, уара къӕвда, митӕмхӕццӕ. Хӕххон районты та мит. Ӕхсӕвы уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн иу градусӕй ӕхсӕз градусы онг уазал, бонӕй дыууӕ градусы уазал, ӕртӕ градусы онг хъарм. Сабат ӕмӕ хуыцаубоны Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн асыст, баддзӕн мигъ. Фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг, ӕхсӕвыгон уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн ӕртӕ градусы уазал, аст градусы онг хъарм. Бонӕй ноль градусӕй фондз градусы онг хъарм. Бӕлвырддӕр ма боны хъӕды тыххӕй базонӕн ис нӕ равдысты фӕстӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.